Magandang araw, ako po si Shirley Baldecañas Gonzales, BSOA 1 Modular. At ito po ang aking Mi Ultimo Adios, Dr. Jose Rizal. Adios, Patria Adorada, Región del Sol querida, Perla del Mar de Oriente, nuestro perdido Eden. A darte voy alegre, la triste mustia vida, e fuera más brillante, más fresca, más florida. También por de la diera por tu bien. En campos de batalla, luchando con delirio, otros te dan sus vidas sin dudas. Otros te dan sus vidas sin dudas sin empezar. El sitio nada importa. Cipres, laurel o lirio, cadalso o campo abierto, combate o cruel martirio, lo mismo es solo piedra, la patria el hogar. Si sombre mi sepulcro vieres brotar un día entre la espesa hierba sencilla, humilde flor, acércala a tus labios es besa al alma mía. Y siente yo en mi frente bajo la tumba fría. De tu ternura el sopla, de tu halito el calor. Thank you, at ito po ang aking Mi Ultimo Adios ni Dr. Jose Rizal. Salamat po.